Haiyo nga tanan maupay nga oras. Adi nga haw ako magluluto kita mo kanang panglupon. Magluluto ako hin pork chop asya na itamon sura. Akla ini hiya bibi kay samtang hiya adto nakabik way ko gihapon iba nga matratrabaho. Kuan na lain hiya ka bugos upat lain ka tiros tag-urosa ay usa it sobra kun baga tag-urosa kay tutulo man la kami. Inanay hiya gin partihing pamaragin ang kuhan tubig isya butang kon paper towel para hiya mahumhum hiton mga panakot. Ak inanay hiya mamarinate butangan ko hin paprika nganhin Italian seasoning katapos hin ground lemon nganhin paminta nga durog anhin oregano akin hiya bubutangan gihapon nganhin bisin asya ini akong pipinan hoho nganhin onion powder nganhin garlic powder akin hiya gibubutangan anadi hin magic sarap liwat. Tuturoy gud akini nga magic sarap an kuri kay talagsala ini didi kadak-an akin diri nakakaagi. Tapos butang-butang ko ini hin asin kutiay ngan bubutang ko liwat ini hin liquid seasoning. Kapag pa dugang-dugang naman la hiton rasa mangaon itak mga uropod warayan irasa bahin diri nira pangaonon diri nira lingiun. Ak bubutangan hiya hiton mantika para diri hiya magin dry kay kun diri hiya butangan hiton mantika paro hiya hin dry. Yung pagsasara lang mo gayon akla ini pagkakamton kay nagunaw man ako kay kula hiton nga glaro gloves basta maghunaw na aadi liwat tinakin tiniros nga sibuyas nganhin bell pepper an orange nga bell pepper akin hiya liwat susunod dinhi iglalapid ko liwat din hiya hiton pag bake para iya katas tumuro ngadto hiton baboy kun ikuan na hiya i-bake. Pero lapid ko lang hiya hitong pag marinate. Diri ko la ini ginbutangan han suwa niya nakamarinate na iton. Ak na ini hiya mamarinate hin 30 minutos la. Di ko ini pag iihaon. Paghagos 30 minutos ako na ini ibubutang ha baking pan. Ikukuan ko na ini ibibi ko na ini hiya ay nangalimtan ko ayan yung pagpugihin orange diri an lemon asya na lemon diri orange an akon hini igin puga
igimbutang ha iya nangalimtang ko ini pag butangi pagpug-i nga ini hiya pag sasarala mo gayon duha hini nga orange an akon igin butang para hiya humumon kay dardag ko liwat nga hiwa akngahaw ini pagsasarala mo gayon tapos akngahaw pag tatahuban diri ko lahiya ikakadto hari bayaan ko lahiya dinhi ha iton gawas street kay diri man lang hiya maiha 30 minutos man lang nga pag marinate fast forward kita adi na ini hinagos ng 30 minutos ak na ini hiya ibubutang ha baking pan kanay uukay ay sasala mo gayon san uko hiya ibutang ha baking pan aadiin akon baking pan binutang ko na inihiyahin aluminum foil i-bake ko inihiya hin 350 Fahrenheit tapos hinsakobhin usa liwat ka oras usala ka oras kay bangin liwat ini matubod pero tatahuban ko ini liwat hiton aluminum foil para iton bell pepper ngan hiton sibuyas diri hiya masunog di ba hiya matubod ikukuan ko laay hiya tatahuban ko ini hiya diri man nila ni mag-iiha kasaman lak oras asya na ini hiya na ini tatahuban kaya adi tak iton oven kumbaga karaha bangga na pwede ko na hiya igsulod mawadagmit kun ang pag-bake kay pwede mo bayaan kaysahan magprito ka maiha-iha ini liwat hiya bubutangan ko ini hin sauce pakabik hini niya isusunad ko kabik niya isusunad ko ini ha ngahaw hiton didi hitong karaha pagpahumhum na hiton sauce maghihimo ako hiton sauce diri ko hiya igagarnish bubutang ko ha karaha adi hiya luto na ini ako na ini pag hukdon man ak ini gintanggal na didtohan baking pan ak na ini hiya bubutang hiton sauce it akon sauce yan na ginihimo kuan ini la asukar brown nga asukar tapos tuyo ngan ini tuyo ini tapos butangan ko hiton
honey. Ituyo iguong kula nga makakatunaw hiton asukar. Ibahin liwat magma sobrahan. Butang ko liwat ini hin honey. Pero diri ko na ini dadamuon kay may da naman niya asukar bahin liwat maura-urahin tamis. Insangan bubutangan ko liwat ini hin liquid seasoning nga mamay gihap rasa-rasa hiton sauce. Ak anay ini hiya pagsasarala mo gayon. Ini pag anon man asya na ini hiya nga sauce. Sa adi nagpainit na kang karaha kay ak na ini hiya partiin igigisa ko lain hit bawang. Binutangan ko hin kuti ay la nga tiros hin butter stick. Pag gisala hiton ahos. Sige damat pulid-pulid hini. Waray pa indiwat katutunaw. Ini kuan la ini nga ahos guti ay la. Pagpahamot-hamot la ini nga ahos waray kula pag damoa. Upat ka clubs. Iton upat ka lisi. Ngayon nga ahos. Tapos isusunod ko na ini nga akon ginhimo nga sauce. Ak na ini hiya pag susunuron. Adi liwat in akon orange juice. Akini dinhi isusunod. Ini akon orange juice tunga la ini hiya hin cup nga akon igin butang. Gimpuga ko ato nga orange yan ibutang ko. Pag nahalo na isusunod ko na adi nga baboy. Nan hiya pag waray damang kako kay huwarong ko na daw la ini. Ak na ini hiya pag nga dahitong kawaray niya sabaw kayan sabaw mahumhum naman nga dahan baboy. Pababayaan ko anay ini hiya. Pakakalagkaran tap. Adi pwede na hiya waray na niya sabaw ako na hiya pag huhukdon. Naimod na hinian. Iya sabaw hinumhum na ngadto. Ini an mga panakot ini ngan an bell pepper nganhan sibuyas. Ak ini adi ingutay nga mga larog-larog nga sabaw akyab bubutang liwat. Ibabaw-baw ko ini hiya.
ano to. Amo na ini hiya. Asya na inihiya nga luto na. Amo na nit amon sura. Salamat.